Ndabaramukije mwebwe mwese mudukurikirana tubaha n'ikaze muri kino kiganiro cacu cuno munsi w'igenekerezo rya 18 kwezi kwa kane. Ni ikiganiro tugiye kuyaga cyane ku bijanye n'umutekano mu karere. Turaza kwibanda hagati y'amakimbirane akomeje kwiyongera hagati y'igihugu cy'u ndetse n'igihugu cy'u Rwanda n'ibidukundira. Turaza gusimbira mu buseruko bwa leta ya demokarasi ya Kongo, naho turabe uko situwashobora gituwere muri kano kanya zifasha nko mubibona kuri kamera zacu ku ma screen yanyu. Sindi umwe muri studio, ndi kumwe na Fleury Podcast TV kuva ndi kumwe na Fleury Patriot kuva muri Fleury Podcast TV. Fleury ntangura ndakuramutsa ndaguha n'ikaze ndena guha misuko, ndabona ka gripe ko ahogejeje ngo aho umwasi ngo ashaka. Urakoze cyane Cody the Black nkuko bisanzwe. Ndakengurukira Imana n'abantu nyene kuko yes na leta kuko Imana ikuramukije ntushoboye kwibana mu isi, tureza ko ufise abantu hamwe n'ivyo nkuko mwabivuze. Bakunzi ba Fleury Podcast TV na B-Info News, turi hano kugira turabire hamwe kubijanye abanyarwanda bakunda kuvuga ati ngo kuzamba, ngo ibintu biguma bizamba, umva nabaje kuzamba ni kuramba ni kugira iki. Ariko nagiye gusanga ari uko hari projet ahubwo igihugu cy'u Rwanda nibaza ko kirategura ku gihugu cy'u Burundi. Hama Pacifique nini nahazwe aca baramutuma nkuko basanzwe bamukoresha kugira abe arabihindukiza abishire ku Burundi. Rero nico gituma mwaraye mwumvise zimwe mu mvuga ngo rukarabumenyi z'u Rwanda. Iguse kintu cankundiye mu byo bavuze nuko bavuze ibi bintu ntavyo tuzi, nta cemezo tubifitiye. Igisirikare cy'u Rwanda ariyo RDF ntirabitangaza cyangwa icyo bivuze ko yaba n'igisirikare cy'u Burundi ntaco kirabivuga ko. Bisigura ko ni inkuru z'abantwara umogi, ni inkuru zo kwirigara, ni inkuru zo gucoma, ni inkuru za Pacifique. Kandi bajya bose bakoze zijya content, bakoze bijya biganiro, babikoze bisunze ibyo Pacifique yavuze. Kuko nagenda araba ngo wisunze ngo urubuga ngo Focode ngo umuntu ngo akomeye cyane bavuga amajambo menshi. Yes, ngo asanzwe gwagwanira ngo ibinabiriya ngo Pacifique niri nahatwe. Mwe mu muzika gwanira ivyo mugo Pacifique araba mufise kama dossier menshi bamuzi. Yes, kandi ndiko ndatangura gutegura ibiganiro byo kubarondera kuko baranyemereye nzoza ndakora ibiganiro ari nka interview ariko ngaragara kuri eka, ariko nawe ari umutumire watagaragara kugira atange témoignage. Binakunze tuzohindura n'amajwi kuko hari abantu bafitiye amabanga Pacifique ni nahatwe bamuraba yikumagura akikubita mu gikiriza akaja ngaha. Petero Nkurunziza nyakwigendera, son excellence nyakwigendera aravuze ati ngo hari umugari nuko telefone itari hagufi nari kuvuza akawumva. umwana arakina uriya mugani sinzi kungena uvuga, avuga ngo umwana niba ari ngo umwana aja kwanka nyina ngo avuma ibere ryanye nasuze ngene bimeze bija muri no ntumbero na runo rugamba ba Pacifique bihaye bwo kwirirwa barararaza. Je nta kintu na kimwe kimbabaza yaba bagwana n'inzego ntibagwanye n'igihugu muri rusange, kuko hari ukungera ushoye ugwana inzego mugabo ufasha mu iterambere ry'igihugu. Mugabo kuba uri kuragwana ngo leta ya CNDD-FDD, uri kuragwanya son excellence Evariste Ndayishimiye se wahamusize, uri kuragwanya data wanje ngo abayoboka umugambi wa CNDD-FDD cyane bakibasira abitwa ko ari imbonera kure, ariko ariyo jeunesse ya CNDD-FDD nkuko iprona yari ifise abajerere, nkuko Frodebo yari ifise n'abandi. Abasanze sheke byo ntibari bayiprona, abasanze sheke barabajene bayiprona nyakabiga hehe uzomenya amateka. Narayumvise Fabe irenganye ngo bose barimo. Pacifique ntiyarakwije imyaka ko umusanze sheke baresisi nduhije bose bayinosa muhotse bose ubona ngo bigira ngo murage ama société civile. Ugiye kuraba kahese kabo basanze sheke bose. Nuko Fleury twinjire mu kiganiro cyacu nyenzi nacu no munsi. Ndabona tutarinjiramo neza kugira ngo dushobore kuyagira abantu ibijanye n'aya makuru ariko aravugwa yuko FDNB igisirikare cy'u Burundi tuze nk'igisirikare c'indero kidasanzwe mu migwanire yaba ku butaka cyangwa mu kirere iri kiragirizwa kugaba ibitero ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Abarundi barayamaze bati nta nduru ivugira ku gasozi ubusa. Mbega Fleury ibi biriko biravuga hitosanga koko hariho abagomvye uvogera ubutaka bw'u Burundi
bikaba ngombwa ko baraswa na FEDENEB nkuko ibintu bikorwa nubwo tutarabona ku mpande zose bagiye ico bivuga ko wibuke neza yuko ava yuko leta canke uburongozi kanaka bushikiriza ico arico cyose amicashane mu majambo ashikiriza bene igihugu babanza gutosora canke bakaraba kora amatohoza yimbitse bashobore kurabira hamwe ico kintu ico cavuye ko ntibashobora kuvuga inkuru bataraheza kwegeranya amanduzenya yawe normalement nk'inkuru nk'iyi ntaguciriyemo iri sensible kuko itetezwa kuzana urwango n'injyane ariko babivuze ngo kuzamba tetezwa kwakserera tetezwa gucocera kongereza umuriro kwatisa lofe kubera uriko uravuga ngo uburundi ngo nk'urya muntu nabonye avuga ngo ni mu Kirundo ngo barashe ngo bari muri cohoha ngo hapfa abantu ngo mudugudu wa hamwe barasira bon sinshaka kubiduka ko cyane kuko ntivyanangiye mu mutwe nta nivyo niyumviriye ko cyane mugabo kumva turiko turakora ikiganiro kijanye no gutahuza abarundi n'abanyarwanda mumenye ino strategy bino bintu Pacifique yavuze benshi bakabibona ko mumengo ni juste kuvuga ariko ugiye kubira abakodi de black ni birebire sinzi ko angre birimwo d'abord ibibare bashikirije birahuza imvugo basanzwe bavuga ko aba FDLR Burundi bwakiriye aba FDLR bigahuza n'imvugo Pacifique avuga ko ngo Burundi ngo hari amakamyo 10 yinjiye ngo atarapakururwa uvuze make ubwa mbere yavuze 23 hamavuga yandi 68 wumva ni mwijana basi duharura ikibazo rero ugaruka kugira ubone ko uwo mugabo Jason avuga ko afite trauma kuko abikora bizi kuko ntahinduka abamuzi kera pasi nubu niko bavuga ati ahubwo rero mwebwe nivyo muko murabona ubu nuko mutamuzi yaruka akura niko yakuze niko ameze uyu arafonda ikinyoma akakigira ko imyaka n'imyaka nigateranya none inkotanyi ntizigire ku kinyoma cha FDLR n'ibindi byinshi barondera muri Kongo imyaka 30 n'ibindi Pacifique ameze ukorera apana ngo ikingo genda mutinya ngo agosha droite on fait des analyses uriko uravyumva analyse ziragaragaza neza yaba ibica hakujya nino kumbuga gurukana umenye haba mu mavideo haba ivyanditse haba ibiki Pacifique uriko uraraba imvuga vuga action yiwe ukungene actinga abantu atumira mu biganiro vya Fokode Pacifique zo kuvuga ati ibiganiro vya mwopoza atumira muri Fokode nivyo Rwanda mubwiye nta mwovuga ko utabona ibiganiro vya Fleury Patriote bica kuri Fleury Podcast TV canke vya Cody the Black canke undi wese yama yubahuka kukuvuguruza kubera iki mutaratwa amanimero yacu ariko kujya ushira ki nimero yawe natwe ziwacu ziriko ingo inbox umbwira ati Fleury ngoma mbona umvuga ndagutumiye muri space amasaha ya naya hamuvuge ureko je utazoca unkorora wewe no uvuga handi connection zawe zirasi niyo strategy ngo tente ngo bari mu Burundi ngo muri ca gihugu bagaca batangura rero kuduga ngo connection ziranse aga telefone karamuzimanye kandi no bujyajya bwinshi ngo muradutunga hari Gilbert niyo nkuru rero muradutunga no kuri aga telefone kumutumire ngira karamugoye canke n'ikibazo ca connection urumva kugira gusa kube baragutibuye nimba mwiyemera kora space irimwo Fleury Patriote irimwo Cody the Black irimwo Kumbure na Simbizi hajemwo Pacifique haduge na Antoine Kaburahe haduge na Innocent Muhozi Esdras haci haza n'uyu Gilbert nka moderateur bazorondera mu papa z'ikirundi cyane umwe ari muri Canada wa mu papa z'ikirundi cyinshi umwe yishura Patrice ntafatira bamuduze hama moderateur agombe bunyene Gilbert ko Gilbert sometimes yarigeze ku hariho n'umupapa yarigeze ku engineer umu engineer araho ari muri Amerika nawe akunda kubabaza cyane engineer Shane nyamba Shane swat ariko nimba muzi ko ibyo Baby Shane nawe ni mubi cyane akoda kubabaza cyane sawa nimba bazi neza ko ibyo bavuga bifise ifatiro yonkumveka je nkavyumva uratuduza uzudutumire tuhayagira nimba naho ugutumira umuntu umwe nako uzogomba utumira umwe utegura uvuga ati uno musi ni Fleury urejo ni naka ejo na naka hama twatake mwatake unyumvisha niwanesha nzovuga ati ndagiye ndahinduye kawo ngiye muri Kaya Pacifique narira busema azokrokirita mugabo ntimuzonkorore mugabo nawe mugabo sinzi ko vyemera kuko mpora numva ngo nawo urahora kinoza ngo mwisekuro ngo kinoka mugabo Rwanda babwire rero ino migambi tuko tayifata minenegwe bakora bihuza na n'irya FDLR bavuga ngo yaje mu Burundi nta preve nta video bashikiye he bakiriwe nande babahe
kuko mu Burundi hari ubukaye bw'umuryango cyane gose kaba kanditse ko papa mama ekaye domenage papa mama n'ibindi byinshi baba mu nzu yande kwande mu makartier ayahe. Ica kabiri Pacifique ni natwe gituma mbona ko aha yize kaminuza y'u Burundi yagize n'amahirwe yo kwiga kaminuza y'u Burundi mugabo mu bantu batukisha kaminuza y'u Burundi Pacifique ni natwe mu buryo ubuhe urati gituma ikamyo zinjira mu Burundi zose ivyo zizanye byose arabimenya wewe arabimenya mugabo aribagiye ko nta bwinjiriro na bumwe n'ubusohokero bw'igihugu kubijanye na business surtout ibi bica mu makamyo uko yavuze na makamyo sindiko ndavugamo no mu mato ashaka turahaje kuko ntibapakira ibintu ntibasharije ibintu cyangwa badesharije ibintu bitabaye batabicekinze bamenye bako basharija ubutare cyangwa bako badesharija ibinini ngo bamaze Pacifique mbega kuvuga ngo ayo makamyo ngo agera kwijana yaciye mu kirere ahava avuga ni guverinema yararetse ararengana none ko obere ntifise scanner cyane. Ikindi ca kabiri bafise imvugo ya ngo hari umuntu yatubwiye ngo mubakora hana mubakora naje no uvuga ko hari umuntu yambwiye mu basanzwe mukorana mbega freki nyamba igihugu cyo sindashika ko gato kuri iki kinye c'amakamyo mbega indege zirigwa ziragwa ikanombe yabivuze ko mega karavugira Rwanda muragabe kutaratubwira nk'umurundi nyenze mvuga ngo umurundi kutaravuga abarundi muragabe ikanombe indege y'ibigwanisho yakorokeyeyo aeroport y'ikanombe hari ya hagufi ya ngo bica bija iyo bija mu migambi yo gutera igihugu c'u Burundi ivyo ko tubizi abateye ruhagarika ni bande abarashiga isasu. Okay, twe twaraberetse aho caguye mu cibitoki ca Rugobo. Genda mutweke natwe aho hantu barashe. Ico gisasu caguye. Ariko frère ufatiye ku bintu Pacifique ntihazo bavuga rimwe na rimwe ndabifata nko kutagira ubwenge canke kudatahura. Ko igihugu kirafise droit Uburundi nta bigihano kimwe byo kutagura ibigwanisho. Nubwo toja kugura ibigwanisho. Simba kaba mugirisha inama Pacifique. Singomba tukeguze Pacifique kandi ibyo bigwanisho si byo gutera igihugu cy'u Rwanda. Pacifique ari kuri mandadare. Ya, kuri bakugirisha inama kandi. Urumva frère burya igihugu cyose kirafise uburenganzira bwo kugura ibigwanisho. Kandi ibigwanisho nivyo birinda umutekano w'igihugu. Ibyo bigwanisho byo byaje byanditse kati bino bigwanisho nyamba byaraje ko bije gutera igihugu cy'u Rwanda. Mbega u Rwanda ahubwo barugira ubwoba mu gihe banye ko Uburundi busumye ibigwanisho. Bagira ubwoba bw'iki turabajejwe. Mbega bo yo bakora ku madrone mbega ko batwoweretse ngo remuka ngikora inkoho ko tutagize ubwoba. Ahubwo zango za plastique. Ngoma mbona ngo bakuye inkoho muri Turkiya. Bijya ugomba kubisanga neza ubisanga mu alimentation barabidana. N'amajuwe y'abana. Nkikibivuga. Mamanda wamuvugiza baraje. Barakaze. Ndamubwira ati bro hariho imprimante ya 3D yimprima inkoho neza terke ubu na Prada inzu baraze imprima bakayikwereka hiri ugacuvuga ati akanda gashaka kaminiatire kiyi nzu kagome ngaha uba muri iyo nzu n'akaminiatire kakaba ari nka decor ku meza ushaka iyo nzu nyene ubamwo barayimprima 3D mugabo kuba ubayeho ngo rizade mu ngo za mu bihugu byo hanze uri kitwanga nkuko biteye agahinda abantu bambira tukisha Burundi naba bagabo babiri Pacifique na Chimamanda kuko uravye niveau d'étude ya Pacifique Chimamanda wewe nibirazwe Tonovich mugo uravye niveau d'étude ya Pacifique yize kaminuza y'u Burundi biratera akatukisha kaminuza y'igihugu ubu honye ne situation ihari mu bihugu byose bya Afrika kwanzi sinzima kuko ngirisi ariyo yagere ngiriho zo haviba usanga Sayimana izobe ntakiri nta gihugu na kimwe misi kitako kiri yaro nta na kimwe Rwanda rakora gura ibigwanisho Tshisekedi twarabonye agura ama misile Uburundi ko ikibutagura Uburundi ko ikibutagura Burkina Faso ebana ku mipaka ho hongira afise sinzi nta gihugu na kimwe mwisi be Iran be Tazini Trump bagomba kuvuga ati twakoze ikindi gishasha twakoze kitaboneka mu kirere mbe bagomba gutera mwe Burundi twababwira ko tudugije satellite cyangwa bagira ubwoba kubera ko tutaba present ivyo twaboze ngo nande nimba gitabo bayiguze yuke neza ko Kagame cyazana ama okay ajejwe iki uyu mu Burundi Pacifique ajejwe iki ntaco none abimenyesha namuraba okay mu miliyoni 14 za baba 14 ko nibaza dufate 13 millions de Burundi tuba hano kweke aho yari wawe katatabiza wenye yo kutatabiza no comprendre twibandanirize kuri no deba yacu y'ibijanye n'urubuga cyane n'ibiko biravugwa yuko igihugu cy'u Burundi
kibicishije mu gisirikare cyayo Force de Défense Nationale du Burundi barashe abenegihugu babiri bari ku butaka bw'u Rwanda mu kiyaga Cohoha, ndetse abandi bagera kuri batatu nabo barakomereka. Abenegihugu bagiye baravugwa ubuce bari basanzwe bavukamo n'amazina yabo singo bakubigarukako, ariko Fleury uno munsi tubwira abenegihugu ko ivyo bintu bitabaye, ariko ku rundi ruhande iyo uvogereye ubutaka bw'ikindi gihugu, inzego z'umutekano zirafise kukwivuna atakibazo n'ikindi. Abariko baradukurikirana ni uruhe ruhande canke niki kintu botahura kiri gihe tukubijanye n'ibi biriko biravugwa ku gihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda, mu gihe tuzi neza yuko inkuru zose atankuru nimwe izira ubusa. Twongere tubifatanye, mbega mu gihe Pacifique yariko aravuga yuko igihugu cy'u Burundi cyagomba gutera igihugu cy'u Rwanda, nta sano vyoba bifitaniye n'ibyo, ugasanga hariho abaciye bidumbukiza kugira ngo bite mu maso y'aba basore ba Neva nabo vogera igihugu cy'u Burundi. Ntabwo rega nabonye wibuke ko bamwe batera amagrenade bagiye, siko twatangiye kubivuga. Ndondeza iri ikora kangahe, kuko twaramubwira ati mbwira ukungene imodoka yonyuruza umuntu ukamenya aho yagiriye ifire, aho yahagaze, plaque, isaha abari bayirimwo niyigeze. Urumva arabona ko ibintu twamufukuye cyane gose. Amagrenade bakagomba kuza, Ndondeza yarapfuye. Yes, hagomba kuza abategetsi mu Burundi baba baratera amagrenade berekane kuko ari we security. Basanga bakoresha amafaranga menshi kugura utwo tugrenade, kwazagira nti banagura haro nivyo batunze banyegeje kuva kera. Eso bari bafise igisirikare cyane gose. Hanyuma abakoresha barabafashwe ko kenshi bakunda kumva ngo ex-FAB nabahoze bari mu gisirikare bakukutse, kandi babona ko atawarokoka, ari uwayiterega mu hitana, ari uwayitera bakaba baramucakiye. Kwanza nta muntu n'umwe yateye grenade yerewe, yacarutse. Ikibabaje gusa n'imiryango yabuze. Pacifique rero ikindi kintu novuga kuri binyene amajambo, kuko ibi yarabikoranije gushika naho abihuza na ambassadeur Terence nivyo ngomba nahiraje. Rero ikintu je kwanza ngomba mvuge, narakoze ikiganiro nawe ngira warabikora, naragikoze nikiraje abona nagicishije mu vyuma byinshi kugira ngo kizoze kimeze neza ibyabo byose kiracari mu buhinga, ko cyasavye umwanya munini gisaba n'ubuhinga budasa. Yes, igituma rero ujya mwubahwa yamucishijemo, d'abord umenye ko Pacifique ni nahazwe asanzwe aba muri ico gihugu nyene c'Ububirigi. Yes, aba bose uvuga ngo nabaopoza nka Antoine Kaburahe n'ubwene gihugu bw'Ububirigi. Abo bose basinduhije na Olivier Nduhungireho urazi ko afise ubwene gihugu bw'Ububirigi, ahubwo niyo yajava. Uriko uravyumva rero imitwe yose barayikinye, bacavuga ati ka tuvuga aha turi kumvure baraza kuvyemera samples. Gusa je mbwira Excellence Ambassadeur Terence Nahiraje, nyakubahwa, nimba havyonze mugabo ko je ntavyo amategeko international n'ibiki, Pacifique aritwaza ko ngo ari umuntu wa societe civile umukoze ko ngo ni kwa kundi ngo leta ngo iburabuza n'ibindi byinshi, ariko ubu niwe yagutanguye. Nta musi n'umuramuvuga, nta musi n'umuramucisha mu kanwa kawe, nta mwanya ufitiye ko yamwubahutse. Rero je nimba bikunda kuri rujya rutonda, ariko murondeze kuri umuserukizi w'Uburundi mu Bubirigi, andikira Ububirigi ubwira ati je yarandengereye, amburira indero, anyambika ibara, anyagiriza kwica, anyagiriza gutegura umugambi muri ya migambi Kagame avuga ituma aja muri Kongo. Ibintu byose aravuga ko mu inama zose zibera iwanje nanyereke video, kuko ambasade irafise ama video cyane gose, nanyereke abo bantu twari kumwe navuge batatu canke babiri muri bo, natange preuve imwe canke zibiri zitatu zemeza neza ko ivyo avuga ari byo. Uriko uravyumva. Hanyuma ivyo uvyandika umwitwarire, azofatwa atitwaje ko, urumva azofata atitwaje ko ngo ni leta y'u Burundi ngo yasanze ino ngo mu migambi yo kunuku nuku. Ubu bazomukonvoka bamubarira ati wewe wagirije umuserukizi w'u Burundi mu Bubirigi ko ariko arategura, ariko arategura kwica canke gutera mu abanyarwanda, kuko uteye abanyarwanda barapfa. Uteye igihugu cy'u Rwanda seke yamwagirije kwica abanyarwanda no gutera igihugu cy'u Rwanda, kumbura no guhirika ubutegetsi bwa Kagame. Kandi ibi navyo urazi ko biko biravugwa cyane bifatanijwe na Jari Habyarimana, bifatanijwe n'Interahamwe, bifatanijwe na FDL. Ibi bintu biraremereye.
excellence ambassadeur nyamwasabiriye yes excellence ambassadeur Terence ibi Ntayirara. bintu mana yanjye ndibahutse kuvuga amazina yanyu ariko mumbabari ariko hamwe n'ibi andika mu mubaze neza mu myitwarire nimba ico gihugu gibise sentare zikora ntabwo carukana yego nuko Fleury tubifatanya n'ayinte bishushe bambitse n'umu ambassadeur w'umuserukizi w'u Burundi mu gihugu muri Bruxelles mu gihugu ca Belgique aho bivugwa neza yuko perezida w'igihugu cy'u Rwanda yoba yakoranye n'aba byitwa karabopoza b'igihugu cy'u Rwanda sino bitabopoza ko n'abafise bahagaze nabidumbukiza mu kubaha amafaranga kugira ngo bategure ivyo bashobora gushinja igihugu cy'u Burundi leta y'u Rwanda bikunde igire ingufu. Amakuru tumaze kuronka nuko aba bose bari mu Bubiligi bamaze kugerageza wa mugambi mubisha wo gutegura kudeta mu mwaka wa 2015 ari we yabasabiye amaviza ubwiwe ko banje kuja mu Rwanda abasabira amaviza yo kuja mu Bubiligi. Rero uno musi aca bakurikirana biriko biravuga bivanye no gucika intege canke n'imigambi yiwe yose yagiye iraburizwa mu nuno mu president w'igihugu cy'u Rwanda byabaye ngombwa kaca mu Barundi b'ibipfa mutima kugira ngo abari bo bagiriza Burundi amabwa atariyo hama yongere agira inguvu imbere y'amakungu ndetse n'isi yose. Bwana Fleury tugerageje kuraba ukungene bariko baraduza donc bariko baraduza umuvuduko mu kwagiriza Uburundi n'ibindi ibi bintu ntaho byo bifataniye leta y'u Rwanda nibo bari ntumwa bakaba baravuye muri bya bivuga ngo na société civile uno musi bariko barakoresha kuko uyu Pacifique ndamaze gutohoza ubuzima bwe wabayeho hariya mu Bubiligi ntabwo ari bwiza aba mu gace sinzi hano nakandi sindaza kukabaha agace mbe aho harara kanga ariko ngoma nshaka aguma yimwe yarabaye no muri kuva yarabaye no mu gipadi avuga yuko yoba ari ndaza kubabwira ku gace nimuzigira ikibazo abaje kutandaza ko babwira bari muri Beijing abo gace bace bakamenya Benari ndabirikaye nk'iyi ngaha ndababwira ko gace ngene kitwa biravugwa neza kandi ko yama ariko aritabira amanama yateguwe na leta y'u Rwanda mu Buholandi akongera akayitabira mu gihugu cy'Ubuganda biva ngaha ugasanga president w'u Rwanda ariko arabahembendesha ubuhera kubera hariya bifatanije n'ubukene barimo n'umubabaro barimo gace usanga bariko bara n'ugwanko bank'indongozi bagaca babifatanya byose yes kuko urazi ko nkaho ruri mu majambo bavuga ngo izo ndongozi bakubaka umukuru w'igihugu sinovuga n'ibitutsi bamutuka ngo igihugu ngo kiyobowe na naka hari ibitsina bakunda gushaka ku matwitter yabo guco n'igihugu nyabaki ngo mana ngo dutabara seke indongozi kwanza ntibanazerera yes mu nzira imwe canke zibiri hama kujya wari wakivuze Pacifique aba mu gace kagace nakabonye bakitwa de ndehelewi nagace novuga yuko ari nko mu Kirundi kari ahantu kure nkuko wovuga ahantu nyene hatabaho mu gihugu hame mu kwaha kw'igihugu ubu niyo yinyegeje kubera ko yaramaze guhunga Bruxelles mu muji yaravuye mu muji kubera ububi anivyo yagirize abantu ngo aratembera ngo abantu bakaguma bamutunga intoki yes kabisa ibi bintu ndibaza yuko leta y'u Rwanda bifise mu ko ni narijya ari we yabaye pare wabo kuva akiri mu Burundi akabana boss wabo uno musi ntawo wo bideha yuko bari kubaragaruka inguvu za leta y'u Rwanda kandi bakora barabikora uno musi mugabo abarundi ntitwo kwibagira yuko Pacifique yagirizwa byinshi mu gihugu cy'u Burundi hambavu yo kuba yarasotse muri liste y'abantu 34 baronderwa na leta y'u Burundi agira wa 10 hari ibindi byinshi yononye ngaha mu gihugu cy'u Burundi abantu benshi batibaza ko mutavuga abanyeshuri bishwe muri Giserutana muri 95 nyamba ntihenze ko batavuga yuko ari we yarari nyuma y'urupfu rwabaye muri Giserutana mu myaka irenganye ivyo ntavyo waruzi kunegirije Giserutana utohoza amakuru Pacifique niwe yagenda bwatugenda mu icujya niwe yabaye moderateur w'urupfu rwabaye muri Giserutana ibi vyose ubuhohorero uze kuyatohoza neza Giserutana ivyakozwe Pacifique ari inyuma aha rero twovuga aya ma campus Mutanga ivyabereyeyo Mutanga hoho n'icibutso kirahari mperuka no kuhaca ku twarahaciye icibutso kirahaca 1995 ariko iyi nkuru yoyo rero iranje genyuri niwe yagenda avuga ati Giseruta icujya ujya n'uyu harageze n'igihe abanyeshuri
bavuga yuko abanyeshuri bavuga ati mwivangure, sinzi icyo niko bavyumvise. Abanyeshuri baranka kwivangura. Mbe urazi yuko abanyeshuri benshi baciye batikirira ubwo nyene kubera base kwivangura, kubera umutima wabo bari bagombye gushira hamwe, mugaha cavamo shetani inzira doma kati uyu mwishi. Ibi byose byakozwe nawe muri iyi myaka kubera iki leta y'u Burundi mu gihe mu Rwanda bo ariko bara celebratinga ibintu novuga ko nubwo byabaye babishira mu guhinyiza cyangwa gushikuza bakabigiramo n'agatotezo ko kurundi ruhande. Mugambo mu Burundi turafisa abakoze ivyaha kandi biboneka kubera iki leta y'u Burundi itogira ikikoze kuri aba bantu. SVR yarabishize habona byose bakagira igikozwe mpaka abantu bagahana kuko baracariye. Oya gusa kimwe muri ivyo na jewe ndi Murundi ariko ndatangazwa no kungene kenshi nivyo sentare canke ababifitiye uburenganzira mu gihugu cacu ciza c'u Burundi barakunda gusohora intonde canke bakavuga ati nakayagirizwa iki ngo ntihagire n'urubaraga na rumwe intege canke inguvu ubona ko ziriko zirashigwamwo kuko Kagame abikora. Kagame ashaka kuvuga ati mu bantu 10 bari Buraya bagirizwa genocide muri yaridi canke ibiki faso zose bacamo diplomasi gushika umuntu bakamufata bakamoza nuko umwikeka gusa. Simvuga kungira abantu bakoma bagiriza leta bakubakwa n'umukuru w'igihugu ego ufise umugambi ngo never bakavuga arona amazina adakwiye. Ibaze nabonye bandika ngo umugore kera ncaramba baje kandi televiziyo ikorera mu cyumba première dame first lady ngo n'umugore umugore. Abagore nabo biwanyusha guys muzoze muraraba imvugo mukoresha rero yo kuba rero ico cyo kuvuga ati harona kindi kintu bavuze ngo societe civile muri zirya 200 zandikiye oni nama ndabivuga nkabisubiramo na societe civile ni mirimo. Mbega Fred nama nababwiye societe civile none ntimuzi ico bisigura. Societe civile ashaka kuvuga ati nigabo barundi kuvuga ati ugara bimi nibi no ngo twicisha inza. Mbega Fred kubera biwe n'abasengezana n'abakini bari mu gihugu ubukase ivomo ry'abarundi bose ubutwishe tweshe miliyoni 10 arubwicanye gusombirwa. Iyo societe civile ivuga ati mu Burundi kubera ko butumvikana na leta ihari ngo gira ibi nibi turakiza ibi nibi akabone mwe mufata ngo ibi nibi akabagwa mu bishira oni hari oni yoje ku inspector mwe mu bitora mukabishira oni ego urumva kandi mukayiha oni nibitari ivyo. Ariko Fred ku byo Pacifique n'abandi mu byo bagirizwa ku bintu bikora kuri no munsi ndabona yuko bisa nuko bariko baratema igiti bicayeko ko uno munsi bariko baravyura imijinya n'ivyo abenegihugu benshi bari bagiye ahubwo yoba ari abantu bazi ubwenge bari kujana bagaceceka. Nkuko bivuze ni nka genocide mu Rwanda bari imutswa musi wa mbere wa kabiri mwaka wa gatatu wa kane wano no mwaka wa 32 wabaye igiti. Rero wumvise yuko ngo hari umunyeshuri w'imyaka 200 yariga mu wa mbere wa kaminuza ngo yavuze yuko ngabwiye ngo undi muntu kuko hakuno muvuga yuko mu Rwanda umuntu wese bari Rubavu hari sindahibuka neza ngo ni za Rubavu ngo yavuze yuko ivya genocide atavyemeye acongera babwira ati none ko atawusangira n'ubutabega abahutu bo bapfuye bituganje bikasanga ribu ubwo nyene wa munyeshuri kwa kuno mwavuga ngo bose ni documentation ribu yabayije kumutora kandi ngo yaguma vyemeye kandi ataravyemeza jewe sinabigize ahubwo nabajije ndakeneye kumenya ukuri kwawe kumenya umunyeshuri umwana arabajije mu muhinyisho kubera iki ngo afite ibitekerezo ngo afise urashaka kubutavyanse je ndemera ko genocide habaye mu Rwanda note bien ndavyemera eske igitigiri nyamwinshi nkuko babivuga ni 100,000 uko bavuga ngo ni miliyoni wisa n'abatutsi desa n'abahutu baca barateranya igitigiri ca genocide kica kiba 1,000 mu mbabare mbi amashifre ndayacuritse ariko ndumva gusa ko mu gitigiri batanze ngo batanze ubwoko bwose confondi nyene kumenya mu gihe mwe muba munamye ucunamo umuhutu yabuzuwe canke wiwe yari yagerageje kunyegeza umututsi ariko arahunga canke yapfuye mu buryo bw'uko yanse kwerekana canke bamujaniranije uyu we yibuka sangapi canke umuntu wese yoba yarabuze wiwe
mu buryo bumwe bwabo bw'isanga nimba barateye igipanga ijugujugu ikamuhitana atari bari bagitombereje ko nimba bararashe kuko n'inkoho zarimo si imipanga gusa no kuhiri inzi kamugwako umuntu wose yagize kubura uwiwe mu nzira imwe canke ziriya haro no wabona ikiziga umutima ugacuhagarara mbega ariko arasha mu biziga nk'ijana mbega ko bavuga yuko ari FPR baravuze ati Simana yahagarikije jenoside burabizi ati ari FPR yagiye ihagarika jenoside yari kiraba FPR mu kuyihagarika byari bimeze gute none ni imodoka yari kiraza barazibiye bashizemo umugozi bashize mwayihagaritse bashizemo ibi mwarabamaze hama mavuga ati turahejeje ubu rero turarangije duhura hano ku kabare twikura icuye nyene kumenya reka twese turiyumvire reka se twe twenyene no mu Rwanda baribaza mwayihagaritse gute yari kiratembagara yakigira iki nibavuga ati mwafasha genocidere mu buganira ahantu ha mu biraheze urumva ofete hariho n'imvugo Damascene wewe nagiye gusanga ari nk'umwana w'igitambambuga asumvye imyaka mugabo nasanze here IQ is low Damascene wewe IQ yawe iri low iri fake uratamira ivyo Paul Kagame agwahera mu rugwiro village gacuca kubidawa imbere y'abene gihugu ndabivuze nkoresheje verbe vomir kuko ibintu avuga nta bwenge bigira yaravuze ngo nta maberebere y'umuhutukazi ngo yose abahutukazi bose baciye baza baramubaza rero ari mwiki ni mabi nishano n'uburozi hanyuma abayobozi basanzwe bakomoka kuri abo bavyeyi bobo bayose kandi bakaba bafati akaba muri leta y'u Rwanda rero bafata ivyemezo vyiza kugira umuji wa Kigaruse neza abo barimo bayonse bebo bo bavyumvise iyi singenga bitekerezo deje iyi singenga bitekerezo abarundi nibo bayamaze bavuga bati hariho vuga nazira wewe deja Damascene ufise ingenga bitekerezo ya jenoside ubwe yavuga wewe yuko ngo abahutu bose babayeho nabi mu Rwanda ngo ari amaraso ngo bamenye ngo no musi wekana bagaruka urumva yabivugiye kwibuka ku 31 ibi byose ni bakubishira amajambo Damascene avuga yonyine ubwaye ari ingenga bitekerezo ya jenoside none ko weka ko libita Burundi none ko ikidi libita mufata Scovia yara postinze ngo watubwiye ko abatutsi batiga urone ko watwara banki nkuru ministeri zose arazivuga z'ubuzima z'ishure n'ibiki aba bose 94 barapfuye bizehe Scovia iyo post yatse kuyizira yumvise apere yaribe mbega araherutse gukora ikiganiro sinese kumukurikirana arakora nyine muga vyantege nk'intu nta morale ngo agifise none we yigira gute Scovia yari gihe havuga warabonye kungere yatibuye Moise Nyarugabo ubone bagihuza warabonye ukungere yamenye ibanga rya Uvira bazuriya mu mama ngo vyagenze gute muze ngaho reka ngo abanyene abakombozi nibo batuzanye bande ngo abanyene ako kantu yanka kugakata barakabonye acambye ati urashe gukora ikiganiro ukeditinga ukaranwa gukata akantu bagira kajya kantu Rugabo yavuze igihe karavuga mu Barundi ngo n'Abanyarwanda ngo barisha utabikase we Rugabo nta editing wakoze oya yakoze kuduha ubutumwa yaravyatuye Burundi naho babwamba ikibara mu Rwanda gogorura kandi arawe n'akantu yavuze yuko hariho abatutsi beshi mu Rwanda muri jenoside bishe bene wabo kugira ngo itigire kibe kinini yarafite Rugabo yarabivuze ndafise video nico bituma rero ubu tuzoza turabakubitisha ivy'iwabo archive yewe mana rero hari kungere nimereye screenshot nizo mfise gusumba ifoto Mr. Fact yewe kayewe ugikorora gusa hasi bamejeje kugira screenshot ugikorora bamejeje kwa registre rero ibi bintu murabe ibinyoma byanyu kwibuka ni bon basi kwibuka je kuye nayimenyereye canke nzi kwibuka none mu Budagi bamwe itirere yagira jenoside mu Budagi hari ya Yesu mu Budagi ntibavugire ntibafata umwanya kuri ngo baratira amajambo yo baragenda bakunama bagashira amashugwe bagashira amabuji hakabaho ijambo basi ry'umunsi ry'umunsi muko Kagame yafashe iminsi 90 ijana na kwa mezi yafashe iminsi ijana amezi 3 kugira no muri iyo minsi ijana be barafata umuntu wese yo kwido wajya ahantu harajya amagufa kugira ngo winjire nguriha ivyungu nimize viva cyane abaturiste ngo barariha ivyungu kanyene bari dolari ijana amafaranga menshi cyane kandi n'ikindi kintu je nigeze kwibaza ari amagufa ni menshi cyane harahumva ngo 3000 hariho nawe bakuye ngo mu Burundi urumva ningo nikibeho babandi babesha ngo hunguruka caragenda arabirara zatingitingi kuko ugiye kurabijya vyibutsa bije kubakwa vuba amagufa 94 bayakuye angana kuye
bari barayabizi. Je genocide ndemera ko yabaye, gusa dukeneye umuco mutubwire ko dusa nk'abashaka kumenya amateka mugabo conciliation, kandi bakunda kuvuga ngo amateka reka kuyagoreka. Kagame no kuyagoreka no kuyahengamika, kutayatumbereza. Kagame, Bizimana, Olivier Nduhungirehe, Vuvuzera, ubu mugabo ni ubu nakivuga acakubita mu mutwe n'abandi benshi uzosanga yo bakara bivuga ngo dushaka ngo amateka ya genocide ngo reka kuyagoreka. Vuga ukuri muhereye Rusi Avril mukorora indege yarimwo Habyarimana na Cyprien na Jamira banya kwigendera. Baza mutubwire wateke ya Gisasu, nzoca nemera ko ukuri kuhari mu Rwanda. Mugo batarambwira uwa Gipironyi, uwa Pironyi rya ndege n'uwaciye yirukanga wa Gipironyi niwe yanakoze genocide. No kuvya na hambere kwa ntekeje n'ikiganiro no kuvuga ko tuyaze umwanya utari muto, tunizera cyane yuko abantu badukurikiranye bahumva ibitari biki. Nyamba warakunze zino synergy zacu, nyamba warakunze bino yago byacu, ukaba utarakora subscribe waracerewe cyane. Iyo ukoze like navyo ni ibintu bifasha cyane. Zino mbuga dusanzwe dukorerako ntizinjirirwa icambere, ikindi naco zituma bino biganiro bigira kure cyane kandi hashoboka. Dimwe ubutumwa tuba tuvuze so bwacu ari bwacu twa twahuye ahantu tukanwa moya mbiri tugaca twitaye mugo twakije kamera tukaza hano. Hari abantu bavuga ati ngo mwe murarinda, twari turinda. La vérité triomphe. Urana mu mwijima wakije akamuri kajya kampi karabonesha. Twe rero twaraje nisikuvuga ati ngo turera nk'umwana w'umuntu, turafite intege nke zacu mugabo ukuri turakugwanira. Rero iyo tubabwiye gira sabone ni kugira cano canke urubuga ruzamuke yes tube benshi. Icyaka bituvuza ati gira j'aime ni kugira YouTube ibonesha kiganiro ko cakunzwe ikirungi kembaka mu Rwanda, ubutumwa bugere kure nabene bwo babubonye. Igikuye mu Rwanda ikirungi cyariya muri Afrique du Sud, ikirungi muri Etazi igikwiragiza isi vuga ati abantu uko biri kose ibintu baguma bagira j'aime reka ngome ndabibaha. Ama YouTube nayo iravyungukiramwo. Abari muri Amerika muhora mubibona muko murakurikirana zino mbuga zacu, murabona ngo wait ngo we are coming back soon. Bashaka kubitamo sauce tomate bagakubita ngo emapimashokola. Yes, nico gitunze YouTube y'ikiganiro mu gihe twebwe tuba dushaka kusaba buno butumwa bwacu bugere kure. Generation yacu imenye ukuri. Ma generation y'u Rwanda, generation y'u Burundi, apana kuza gusa mu Burundi no. Wo bivuga urinde ufise amateka yayo. Ufatiye kuki nikindi ngoma ngembye abarundi mbere ko mva imbere ya kamera mbere ko duhagarika iki kiganiro tukirangiza gende murabe kuri Google wandike Pacifique nini nahatwe amateka yo yanditswe na iwacu kinyamakuru wacu yanditswe n'undi mugenzi we nyene ubasanzwe bagwanya rero. Gende urajya busoza ngo Alexis Nduhije ngo c'était quoi ngo n'umuntu ngagwanira ibi nibi ngo n'umurongozi Pacifique abanyarwanda babona impirimbanyi. Yes, ngo n'umurongozi wa Fokode ngo gwanira agateka ngo ibi nibi bakaja kwa Fokode yabihawe nandi vyo ngo urumva ata iyo titre Pacifique yahawe nandi yaravyize mbega teka kazira mu ameze nk'aba bantu bagenda mu kabare anyo icupa rya mbere akita major, icupa rya kabiri colonel, rya gatatu akacaba general. Kandi agacabwa ati ngo no barihira mwese nuko ndabashimire amaguru hasi abarundi baraciye ibirenge hasi kabisa, ibirenge chini. Shimire cyane bebe mwese twanyuma kino kiganiro, ndizera yuko tuzokongera kubana mu bindi biganiro byiza nk'ibi kugira ngo tse turafukura twongera adufuka bafukuwe nizi nkora amaraso. Kaze ni karibu mwebe wese, ibitekerezo byanyu canke intererano yanyu muri commentaire tuba twikeneye cyane. Ukeneye ikibazo cyangwa ugomba kutubwira turatwandikira hama tukakwishura atakibazo na kimwe. Muduha impanuro nyinshi, munaduha ivyumviro byinshi bituma uno munsi tubaha inkuru atakudidinganya, ugasanga inkuru bashikiriye mu mutekano kandi igatangura iryoshi gahera mukeneye no kumva ibyahereje. Rero je ndabikebanuye kumbure abari muri weekend mu bandanye mugira weekend nziza, abari mu isabato nziza wa gatandatu umunsi w'imanza. Yes, Uwiteka Imana yumva amasengesho yanyu, hama ibintu mugira amagara meza n'amafaranga mugira aho muba mwubahwe. Bye bye.